Mafambi ya kereke. Yalanga ku hemba ku ni nghena kereke luya pastor i nyopfu ya nga ni toloveli. Ni ta n'wi rhukana ka video. Me ni tirha na the Nkuna Beria Society a ni nga nwi byala na. Eh. So how will you know talk today? Mina matimba. Mo ni nghena ku ni mi xeweta. Mina mali ya pa. Wa ni xeweta u xavi nchumu. Ni ta xava yini? Nghena phela. Fambi yi ta pfula gede la. Nghena. Mi lwela yini? Mafambi ya kereke. Yalanga ku hemba ku ni nghena kereke luya pastor i nyopfu ya nga ni toloveli. Ni ta n'wi rhukana ka video. Me ni tirha na the Nkuna Beria Society a ni nga nwi byala na. Eh. So how will you know talk today? Mina matimba. Mo ni nghena ku ni mi xeweta. Mina mali ya pa. Wa ni xeweta u xavi nchumu. Ni ta xava yini? Nghena phela. 13 timinete ku bela awara ya 13 a hi amukeleni president wa Action Alliance Development.